Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, selamat sore, dan selamat sejahtera dan sehat selalu buat semuanya. Dan kembali lagi di YouTube channel gue, Joni Motovlog. Ridang, aduh. Riding siang kali ini gua balik dari jalan di perkotaan ya mas bro. Oke, sorry, gua sapa dulu buat para teman-teman semuanya agar selalu diberikan kemudahan dan kelancaran, amin ya rabbal alamin. Aduh, ini kalau siang-siang biasanya cuacanya masih panas bro, tapi kalau udah sehabis asar ya, waduh itu pasti udah mendung. Ini tumben nih untuk siang hari ini panas banget. Waduh, lampu merah coy. Depan ada pos polisi juga, ya kan. Sini aja lah. Pada ribet deh nanti. Tumben sih polisi ada di pos siang-siang begini, biasanya nggak ada ya. Apa ada ya, ada kawalan dari para pejabat apa gimana, kurang tahu juga sih. Tapi ada tenda-tenda juga, ada tendanya juga di pos. Apa mau minta sumbangan bantuan apa gimana sih, kurang tahu juga sih bro. Aduh, ngeliatin terus polisinya anjay. Pakai knalpot kayak gini, ngeliatin terus coy, gila. Depan ada pos lagi, ini malah Polantas ya, pos Polantasnya di sini bro. Wah, NMAX dari tadi kalau di kota rame coy, mesti agak hati-hati lah ya kalau mau speeding gitu, rame. Apalah, nanggung ya. Nanggung apa sengaja sih babas lampu merah. Nanggung soalnya udah speeding cuy. Anjay, ada Ukti pakai baju hitam cuy. Wah, aduh, ini sumber ngapain sih pakai ngalangin jalan. Aduh.
ini mobil kampret nih, mau kemana sih? Ya ampun, ini ladies pakai NMAX ya. Wah, ternyata mau ambil kiri cuy. Iya, dari tadi gua bosen ngeliatin pantat lu mulu, gede banget anjay. Kayaknya parah gila. Ini masalahnya kayaknya di depan, astagfirullahaladzim, ada jalan yang lagi diaspal nih ya. Jadi macet, bukan macet sih, penumpukan kendaraan bro. Woi, ladies nih, ladies ya bro, ladies bakers. Tapi hati-hati loh ya, kadang yang rambut panjang itu belum tentu cewek. Kadang casingnya aja rambutnya panjang, dari belakang kan kelihatannya rambut panjang tuh cewek anjay. Tapi pas giliran ditemuin dari depan, wow, berkumis, berjenggot, gila. Malu kan lo kayak gitu. Nanti gua mau masuk kampung ya bro ya, mau lewatin kampung. Dan gimana coba reaksi orang-orang kampung kalau pas lewat ada motor lewat dengan knalpot yang super duper lumayan bising ya. Reaksinya gimana? Oke, nah di sini gua ambil kanan bro, udah mulai sen ya. Jadi kalau mau sen udah jauh-jauh sebelumnya, biar yang belakang yang depan tahu kalau kita mau ambil kanan. Baper. Ini udah mulai masuk kampung bro, jadi gue usah belayar ya, ataupun kebar-kebar. Wah, bocil lagi pada ngapain, lagi pada ngegame, gila. Siang-siang begini ngumpul pada main game, nanti kalau kalah pada nangis. Anjay. Waduh, parah bro jalannya, lewatin kampung ya. Ini belum ada perbaikan.
jalannya anjay. Udah pelan-pelan aja lah ya. Pada ngeliatin. Aduh. Sepi ya, sepi bro. Apalagi besok udah mulai ya, 2 hari, 1 minggu tanggal 6/7 mulai di rumah saja, edaran dari Pak Gubernur. Lalu semua siap-siap ya, pesan-pesan makanan sembako gitu buat 2 hari, soalnya di rumah aja. Tapi tenang aja sih, katanya kalau pasar udah boleh buka ya, pasar mungkin 50%-nya pasar mulai boleh buka. Jadi yang keluar hanya orang-orang yang berbelanja aja, yang memenuhi jomblo terutama ya. Udah nggak usah keluar, memenuhi jalan, malah nanti diciduk lagi. Nah, kalau pas di jembatan boleh bro, blayer ya. Kalau di kampung jangan, dikira nanti gimana mau ditimpuk lo pakai batu nanti sama orang kampung, blayer depan gang. Masalahnya ini siang, kalau malam apalagi ya, rawan blayer gitu, gebar-gebar. Aduh. Sepi banget ya di kampung siang-siang begini. Ada molor kali ya. Ayo bu, maju dulu bu. Ayo bu, maju bu. Iya bu. Gue soalnya mau belok kanan. Oke bro, sampai di sini dulu videonya karena gue udah sampai nih ya. Dan nanti next video berikutnya tonton terus dan support channel gue dengan cara subscribe, like, dan share ya. Barangkali kritik dan saran mohon di komen ya. Komenlah dengan bijak. Oke, wassalam.